process เริ่มต้นจากการเทรนนิ่งเมื่อเทรนนิ่งพร้อมทุกคนพร้อมร้องได้เต้นได้จะไปต่อที่การทำมิวสิกแคมป์มิวสิกแคมป์สำคัญเพราะว่ามันต้องเลือกว่าเพลงไหนที่เหมาะกับเสียงน้องการแบ่งท่อนเลยทำให้มิวสิกแคมป์สำคัญมากมันจะไปต่อด้วยการทำแซมเปิลเรคคอร์ดสิ่งที่โปรดิวเซอร์คิดสิ่งที่ค่ายคิดทุกใช่แบบนั้นหรือเปล่าแล้วใครควรเหมาะกับเลนส์เสียงไหนและแบบไหนเมื่อเราได้แซมเปิลเรคคอร์ดปุ๊บเริ่มของการกระบวนการเลือกเดโมแล้วก็ทำเรคคอร์ดิ้งจริงทำทั้งหมดเพื่อเลือกเพลงที่ดีที่สุดในการเดบิวต์จากนั้นเราไปทำโชว์เคสถ้าเรามั่นใจไปต่อแต่มันจะเกิดเดบิวต์สเตจขึ้น Maybe do you guys want to sit and then we can listen to some songs? Yeah. Okay. Thank you. So do you want to explain the meaning? yes Viva. 歌詞の意味? Okay, so today is a pre-production day. So what we're doing is trying out the song for the first time with the guys and seeing how they like it, seeing how it fits for them. And we're only doing up until the end of the first chorus. So it's basically just coaching them through the lyrics, coaching them through the melody, and helping them out with the nuance and the pronunciation for the lyrics and the melody. One by one, we get them into the booth and we decided who's going to sing what parts. เมื่อสองประเทศมารวมกันคาดหวังว่ามันไปไกลที่สุด global ที่สุด ありがとうございます My first time for English lyrics You're so sweet and on your shoulder you come to me and hands on your shoulders I'm pretty living a better life living a better life living a better life best. Oh my god, first note. so look at me Okay. I want to know. So a little bit faster. earlier Okay. A little bit earlier. Nobody knows where I'm meant for escape from. Susunak up. In love, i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 n loving. Today was the first time I actually truly knew about the group. But yeah, I was impressed how they seemed to get along already and everything kind of worked harmoniously and I think they sound good together, which is the most important thing for me. I've been waiting. Both Japanese members and the Thai members very, very good at knowing how to use the mic because it's not just about being able to sing well and have a good voice. It's about using the mic to display that voice well. And I think they all did a really good job today. Knows where I am meant for except for you. You like it, right? Yeah I heard it was hard to get Fluke to open his arms. Today it was a totally different Fluke. I feel like he has a lot of confidence and I feel like a lot of members were more willing to open up and listen to direction and also had more confidence behind the mic. So I feel like now they're starting to get to where they need to be to make these songs truly great. Whoa, living a better life. So I hold up tonight, right? Yeah, I
to be standing strong, living a better life. You're so sweet, even when I'm mad at you. でどういう方向性の歌詞にしたいのかを、それぞれ全部のメンバーに聞いて、その愛とは何かで届かぬ恋とか、あと夢には出てくるような人物だけど手があと一歩で届かない。เหมือนเรากำลังขับรถแบบแสงแบบตอน5 โมงเย็นแบบ Golden Hour กำลังขับรถลงแบบลงจากเขาอะไรแบบเนี้ยもともとのイメージが、無条件の愛っていう感じのイメージで、喧嘩をしてても何をしてても恋人だけに限らないっていう方向性にも持っていけるかなっていうのも今ちょっと考えてたんですけど。ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันมีความเขาเรียกว่ามันลอยๆแล้วมันนึกถึงความฝันได้อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติมีคำว่า dream ลงไปในเพลงอะไรเงี้ยครับก็อาจจะพูดถึงความรักที่เราวาดฝันไว้ว่าอยากจะมีคนรักแบบนี้พูดถึงความรักที่สวยงามมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นความรักที่ถ้าฟังแล้วยังไงก็ต้องเขินอะไรเงี้ยครับ Sharing all the dreams with you. Okay, now we just got to figure out. You want to explain the parts so everyone can write down? Our world is quite open when we pass the city. Stars in the sky is there, never believe. ค่อนข้างที่จะ challenge เนี่ยแหละ but is it related you เนี่ยมันสูงอะแต่ว่าอันอื่นก็โอเคครับ Chase It All With You, we'll have Lewis. Chase it all with you. There's nothing in this world we can't do. Every step sparks something brand new. So free, chasing all the dreams with you. I think we should just do that after we listen to them. Oh, you want to listen to? Oh, okay. Yeah, so we can tell you. We'll tell you what member. We'll tell you what member. But member は教えちゃうけど、なんかなんていう when we vote, everyone has to close their eyes. Everyone close your eyes 目を閉じてください Racing Horizons. Racing Horizons. Horizons. They will never see. They will never see. Watch my hands. You remind me the timing was our own. Will it just be the same thing, or is it like? Well, the final one has like. Music? Leave it a Chase. Chase. Oh, no S. Can we something? Hey. You think that we used full voice is okay, right? Okay. Coming on 4. You sing on 4. 1, 2, 3. Where we live in better life. So I hope to tonight. This is mission. Living a better life. Finish yet. Guy's voice is so big that he almost broke the microphone. And on top of that, when we were recording the group vocals today, we had to have him take a step back. Because if he didn't, it would just be 100% Guy. So it's really crazy to meet someone with that big of a voice. Okay, cut. You're powerful. You're very powerful. Living a better life. I think Yoji is very. I think that's incredibly like he's the leader. Oh, nice.
And it makes sense then. He wants to set the example. He wants to be the first one to go in and do the hard things because everyone else sits out here while he's getting it from us. So they're learning without having to be the person being told, oh, you're doing it wrong like this, or you need to fix this. And he does it so well.なぜそういうどうなんでしょうかね。小さい時から大きかったので、周りの子より、だからいつもこう優しくしてあげない。同級生でも体の小さい子とかには優しくはしてあげないよとかっていうのが、そういう包容力が養われたのかわかんない。どうなんだろう。リーダーシップ、まあ家の中では父親がいない分、父親として結構頑張っていたので、まあ歌を歌ったり踊ったりっていうのは本当に好きで、結構テレビを見て歌ったり踊ったりはしてましたね。結構でもちっちゃい時からその音楽がめちゃくちゃ身近にあって、車の中でもそのレゲエとか洋楽だったり J-POP が流れてたりとかしてたんで、初めて自分で携帯で曲を作ってみたのをきっかけにラップを作ってみたりしてたって感じですね。そうですね。でも本当になんかこう年を重ねるごとにどんどんやっぱ幼い頃の記憶とかが蘇ってきて、ああいう風に言われてたから今自分はこうできてるのかなとか、やっぱその母親が育ててくれたその時間が今の自分を作ってくれてることは間違いないと思うし、やっぱねいろんな辛いこともあったりしたけど、今こうやってこんなにたくさんの方がお家に来てインタビューを取ってくださるまでに至ったこの環境はもう僕にとってはお母さんのおかげでもあるので。ก่อนเข้าโรงเรียนก็จะอยู่กับคุณยายก็เลยจะสนิทกับคุณยายก็จะแบบอยู่ที่บ้านอยู่กับฟุกเลยดูจนเข้าเรียนอนุบาลประถมเลยมั้งอะไรเงี้ยชื่อฟุกนี่ก็คือได้มาเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือแม่ไม่รู้ตอนท้องอะไรเงี้ยเพิ่งไปรู้เพราะว่าเหมือนจะรถมอเตอร์ไซค์ล้มหรือทำอะไรสักอย่างแบบก็เลยรู้ว่าแบบอ๋อมีเบบีนะก็เป็นปาฏิหาริย์บ้างว่ารอดมันได้ยังไงอย่างฟุกอะไรเงี้ยบ้านฟุกค่อนข้างซีเรียสนิดนึงหมายถึงว่าแบบเขาก็จะแบบเป็นคุณครูเป็นอะไรเงี้ยแต่ยายเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยพูดแล้วก็จะไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่แบบปล่อยอ่ะในขณะที่แม่แบบว่าฟุกต้องเป็นอย่างนี้ฟุกต้องทำอย่างนี้หรืออย่างเงี้ยยายก็บอกช่างมันเถอะหรือมันก็จะตลกอะไรเงี้ยฟุกว่าฟุกได้ความตลกหรือแบบไม่ค่อยสนใจอะไรมาจากยายนิดนึงแบบเวลาใครทำอะไรมันเราสังเกตทุกคนแต่ว่าเราก็ชิลกับทุกคนทำอะไรอยู่อ๋อไม่ได้ทำหรอกค่ะถ่ายรูป ถ่ายรูปอยู่เหรอคิดถึงนะลูกคิดถึงเหมือนกันดูแลตัวเองให้ดีนะคะได้เลยครับเดี๋ยวว่างๆแวะเข้าไปหานะครับฝึกซ้อมหนักไหมลูกสู้ๆนะคะไม่หนักครับหนักมั้งหรือไม่หนักไม่เป็นไรฟุกเก่งมากยายคิดว่าลูกฟุกทำได้ลูกเป็นกำลังใจให้นะลูกไว้เจอกันอดทนนะลูกจ้าความสำเร็จจะต้องเป็นของหนูโอ้ยไลฟ์โค้ดบ๊ายบายไปแล้วcolor red เมทัลลิกไหมว้าวดัดจริตมากไอ้ฟุก自分にとっては情熱にさらに情熱を注いでくれるんで、なんかそういった意味でももうみんなをラブな状態にしていきたいっていうのはもうずっと言ってることなので、すごいコアイメージはレッドですね。โดยพื้นฐานแล้วฟุกเป็นคนหม่นๆเนาะถ้าอยากให้มันสดใสหรือแบบเปล่งประกายขึ้นมาล่ะฟุกก็เลยรู้สึกว่าแสงมันตกลงมาถึงฉันโอเคฉันจะสะท้อนให้มันแสบตาคุณเลยแหละเอ้ยもうこっち違うでしょNew team. New team. Hamarashi now. Okay, so for the surprise for today.
いや俺ら持ってきたんでサプライズこっちなの123うわサプライズチョコレートNot chocolate Not chocolate Gummy Fruit果物 What is this? 果物 Candy You try 黒ブルーベリー No yeah Blueberry not Thai fruit マンゴー No Look at me Animal ゾウバナナ Banana ไทยคอกล้วยกวนกล้วย is banana กล้วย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 กวน กล้วยกวน Whoa Japanese Japanese Words This is ねるねるねるね Neru Yeah Yeah What is it ตันเนรุねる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  Yeah ทำเป็นจริงปะเนี่ย The taste is soda. Soda. Like natto. Finish. โอ้ดริปแอนโอเค อะไรเหรอ เปรี้ยวๆ sour โซดา Let's try. เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้นมันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอหากว่ามีมากเกินไปคำว่าซึ้งใดๆให้ความหมายน้อยลงไปอยากให้รู้ในค่ำคืนที่ไม่มีดาวบนฟ้าเป็นค่ำคืนที่แสนจะธรรมดาบรรยากาศรอบตัวไม่ค่อยช่วยฉันเลยอยากจะดึงมือเธอมากุมเอาไว้บอกว่ารักเธอมากมายแค่ไหนแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้พูดไปこの場所は僕たちがそのアイコン Z でオーディションを受けている頃から来させていただいた場所です。ผลที่ฉันไม่พูดอะไรที่หวานซึ้งและกินใจอย่างใครเขาそれこそ5、6年前ぐらいから来てめちゃくちゃいろんな思い出ありますし、なんかそれこそ今もこうやって作ってくれてますけど、なんかこう作ってるのを見てるのも好きで、なんか実家みたいな安心感があるのですごい何も考えずにゆっくりできる場所かもしれない。不安って言ったらどんだけの方がついてくれるかとかまだ見えてないので、そういった部分では自信はまだないんですけど、自信ないというか先がどうなるんだろうっていう気持ちはあります。でも不安はあんまないです。不安っていうよりかは絶対やってやるぞっていう気持ちじゃないと、なんかラブレッドの人にも多分失礼だし。รักเธอมากกว่าผู้ใดอยากให้รู้ together อยากให้รู้あとは本当にオーディションの時って稼げてなかったんで、もうオーディションだけだったんで、お金が苦しい時とかも
もう全然そんなの気にしなくていいからって言ってすごい僕たちにご飯食べさせてくれたりもすごいしてます。大丈夫大丈夫。お疲れ様です。よろしくお願いします。はい、3月に、GMMTV さん主催のファンニバルという、大型のイベントがございます。はい、これは、GMMTV の番組だったり所属アーティストの方だったりとかが、出演したりとかいろんなトークショーがあったりする、大型のファンフェスティバルです。そのファンニバルで今回のこのスペシャルユニットのプロジェクトの発表があります。頑張って。俺もメンバーだったらメンバーだ。Shaking from my yesterday, still waking up, still waking up, still waking up to today. .やっぱりアーティストの職業ってすごい繊細な職業だと思ってるんです。ผมจะทำให้มันเต็มที่มากที่สุด